Pamiarsa, silih tunggil wangunan tradisional Bali sane sampun kaloktah daweg riin inggih punika sane magenah ring Desa Adat Penglipuran. Pinaka ceciren wangunan inucap sakadi angkul-angkul, paon, miwah bale sakenem. Sajeroning usaha nglestariang kawentenan wangunan punika, Desa Adat nyiagayang wantuan sane marupa subsidi pawangunan. Kelian Desa Adat Penglipuran I Wayan Budiarta maosang, tios tata ngemit karesikan palemahan desa adat taler sampun nglaksanayang program antuk nglestariang wangunan adat wiadin wangunan tradisional sane wenten ring Desa Adat Penglipuran. Wangunan inucap luire angkul-angkul, paon miwah bale sakenem. Ring sajeroning krama sane jagi mecikang wangunan punika, saking desa adat sampun nyiagayang wantuan marupa subsidi pawangunan. Utsaha puniki antuk ngupapira saha ngraksa kaluihan palemahan ring Desa Adat Penglipuran. Program yang sudah juga dijalankan oleh Desa Penglipuran itu pelestarian bangunan-bangunan tradisional, bangunan-bangunan adat tradisional yang merupakan ikon-ikon daripada Desa Adat Penglipuran sebagai desa wisata itu sendiri. Contoh yang pertama adalah angkul-angkul, ya, atau pintu gerbang. Kemudian yang kedua ada namanya dapur tradisional atau paon di desa kita. Kemudian ada balai saka enem. Nah, tiga bangunan ini merupakan bangunan ikon, jadi bangunan utama, bangunan, apa namanya, yang menjadi tujuan atau menjadi tujuan wisatawan untuk berkunjung, untuk dilihat. Nah, desa sendiri mendukung program ini ya dengan cara memberikan subsidi. Jadi setiap rehab bangunan ini, juga pembangunan tiga bangunan ini itu disubsidi oleh desa. Tios kanggen nglestariang kawentenan wangunan tradisional sane pinaka tetamian leluhure nguni, program puniki taler anggen ngwantu nincapang manah wisatawan antuk rauh ka Desa Adat Penglipuran. Juliana miwah Mastika, Bali TV.